we left off on the previous episode in a precarious situation. We saw Leo kiss the one with the fake bag. Probably not a fake bag, but who cares? So I don't know the situation there. Why is she so fixated on him when it's clear he's not on her? I don't know if he's being blackmailed. Or there's got to be a situation because Leo doesn't do things like this. We've seen how hyper focused he is on first, so why would he then just kiss this random person? And I know it's to cause tension. We also have the issue, and I think his name is King, and the basketball scene, because King is very insecure when it comes to Leo. Just has held a grudge, and it's just really, really insecure. Start to grow up. Good character in terms of like annoying me. So yeah, 2 episodes left. Ended with such a weird moment. So I want to know what she's got on Leo or what she's trying to do. Don't forget to like, comment, subscribe, and share. And of course, if you want early reactions, full reactions, other reactions that are not on YouTube, then I will leave a link to my Patreon. You can click that and then see if you like anything on there. สรุปว่าปันบอกให้เพื่อนมาหลอกพี่เหรอว่าจะคุยเรื่องงานใบเนี่ยก็ถ้าปันไม่ทำแบบเนี้ยพี่เลโอก็คงไม่ยอมคุยกับปัน2 คนใช่ไหมล่ะคะพี่ไม่อยากคุยกับปัน2 คน He doesn't like you แหมถ้าเป็นพี่เฟียสเนี่ยพี่เลโอก็คงไม่ Yeah, because he loves Fiat ใช่Did I พอย call เฟีย him สเป็นแฟน first? พี่งั้นพี่เลโอคงไม่อยากรู้หรอกว่าพี่คิงอะวางแผน So she knows what King's doing. So this is her blackmail. พี่เลโอไม่อยากคุยกับปันไม่ใช่หรอคะ She's really pretty. I just wish they งั้นปันไป didn't. ก็ได้ค่ะ It sounds weird coming from me saying this. A guy. I just wish they didn't put such heavy makeup on her. She's very pretty, but it kind of ตลอดเวลาที่ผ่านมา very heavy. พี่เลโออะใจร้ายกับปันตลอดเลย Well, I mean, you're not a nice person. Don't you insult งั้นต้อง Fiat การอะไร at every chance you get. Every chance. พี่เลโอก็รู้ใช่ไหมคะว่าปันอะชอบพี่ No one likes you, my dear. งั้นปันขอจูบได้ไหมคะ That's a weird kind of, พี่ไม่ I เอา guess, ด้วย request. งั้นพี่คิงจะทำอะไรกับพี่เฟียสอะพี่เลโอก็คงไม่สนหรอกเนาะ Yeah, it's pure blackmail. ตกลงว่าไงคะ I don't get why he would kiss her to find this information out. I know that King does stuff, but she kissed him technically, but I don't know. พอใจยังพอใจแล้วก็ถอยออก Yeah, the way Fiat saw it was nothing like this. They sometimes they need to make continuity a bit better, ปันไม่บอกพี่หรอกค่ะ and that's all พี่เล Fiat. โอคิดว่าปันจะบอกพี่เหรอคะทั้งที่พี่เลโออะทำหน้ารังเกียจปันขนาดเนี้ยพี่เลโอรู้ไหมคะปันจะไม่บอกอะไรพี่ทั้งนั้น ถ้าปันยังไม่ได้อะไรที่ปันพอ Yeah, they've made her this very late in the game villain because she's now what it seems using sex as a means to blackmail him. When do you find out Fiat saw you? Oh, she got someone to take pictures of it. She took pictures? Wow, both of them are working together. ชัดแจ๋วเลยดูดิ แกแต่เมื่อกี้พี่เฟียสเห็นแล้วนะ You do realize Leon is not gonna like you. ตอนที่ฉันถ่ายแกกับพี่เลโออะจู่ๆพี่เฟียสก็เดินมาจากไหนไม่รู้ยืนดูอยู่ตั้งนานสวยแล้วจะทำแผนพี่คิงพังปะเนี่ย It's not about Fiat. They only cares นาง about ไปไหน King. แล้วอะทำไมนางไม่ปีเข้ามาตบฉันเลยอะนั่นแหละ Because he's heartbroken. Because it's one of his property fears. ร้องไห้แล้วเดินออกไปเลยอะร้องไห้เลยเหรอ I don't mind these two being villains. They were represented in an antagonistic bad way. But it brings a little spice to the last 2 episodes. But as if Leon's just going to turn to that other one and be like, oh, I care for you after what you did. I would drag her through the mud. Obviously, I'm talking in Leon's perspective.
and it's one of these moments. We're going to get into the episode. It's an hour and 4 minutes long. Let me take a break. As I was saying, because I don't like to talk through those opening title sequences, like the opening theme song, because I like to skip ahead. I do like that we have these two new antagonist villains. Even if it's really late in the game, we should have had them a little bit earlier. We did have them throughout, but not enough for you to engage with them. But it's just interesting. Like I said about Leon's perspective, he found out that I don't know. I don't know either of their names. Oh, I'm terrible with names. I don't know how she would think all of a sudden he would care anything about her, because if he found out she was involved, which, trust me, they always find out, is one of those things. Wouldn't you just? I would drag both of them through the mud, and they're helping King, who clearly is sexually attracted to Fiat, seen as what he's done before, but it's not good. He doesn't want to confront him. He's trying to hide what he saw. The thing is that there's pictures. It's going to spread, and everyone's going to assume Leo's cheating. ทำไมมานอนห้องนี้อ่ะ I swear the actor who plays Leo has gotten slimmer and more muscular as the show's gone on. อีกอย่าง Or black just suits him. คืนกูนอนกับมึงอ่ะ กูไม่ได้นอนกันพอดี แน่ใจนะว่ากูทำให้ไม่ได้นอนอ่ะ Oh, it's because of you. นี่มึงว่ากูเหรอ หรือไม่จริง They're not communicating like they did right at the beginning. กูอ่านต่อดีกว่า This is not good, Fiat. กูนอนห้องนี้นะ เข้าใจปะ เข้าใจก็ได้ แล้วพรุ่งนี้จะตื่นกี่โมง เดี๋ยวกูมาปลุก ไม่เป็นไร กูอ่ะตั้งนาฬิกาปลุกเองได้ Yeah, he's not acting. He's keeping a calm facade, but he's not acting himself. Like he's trying to distance Leo here. I think Leo's kind of caught it on. Oh, I can see his mic. I saw his mic pack there at the back. ช่วงนี้มึงระวังตัวไว้หน่อยนะ ไม่มีอะไร กูแค่อยากบอกไว้เฉย I feel like he should talk to Fiat about what happened. แล้วก็ Even if Fiat gets upset, let him know. ฝันดีนะ I mean, you're both hiding something from one another. This is not ดี gonna do well for either of you. Yeah, that mic pack is really big. Every actor has a mic pack. You may not see it, but everyone's usually fitted with a mic. There's not a boom mic above them. Even when there's a boom mic, they usually put a mic inside the clothing so that your voice travels more. And then post-production, they usually take out the static and things like that, because obviously they're amazing with that. ไม่มีอะไรหรอก Talk to him then. โอ้ไม่นอกใจมึงหรอก I mean, he didn't. But go talk to him. ทำไมมันเจ็บอย่างนี้วะเนี่ย Because you love him, and it's like heartbreak. When you love someone and you feel they've wronged you, it hurts more than some random person that you don't care about. มึงว่าไหมไอ้อันนั้นแม่งโคตรดุเลย กูอะโคตรอยากแกล้งมันเลย He's in his own world. มึงคิดเหมือนกูเลยว่ะ แต่มือแม่งอะนะ ยิ่งกว่าไม้พายอีกนะเว้ย She does have heavy slaps. And when she slaps. ไม่เป็นไรเนี่ย ไม่ได้วิ่งหนีพวกวิทยาพวกกูสักหน่อย ซึมเป็นหมาเลย You gonna tell them? คือพวกมึงจะรู้สึกยังไงวะ ถ้ามึงได้เห็นภาพที่คิดว่าชาตินี้พวกมึงจะไม่มีวันได้เห็นนะอะไรวะ Good question แม่งโค for ตรเอา them. มาทำเลย He doesn't want to say it outright. กูเห็นภาพนั้นมาแล้วก็คงแม่งโคตรช็อกอะทั้งที่กูควรจะเผื่อใจเอาไว้ Intentionally being obtuse เพราะมันก็มีโอกาสจะเกิดขึ้น so that they don't fully connect what he's talking about. พูดอะไรวะ กูไม่เข้าใจ กูก็ไม่เข้าใจ
You gonna say it? Oh. So your problem is not talking to Leo to kind of rectify this, where you could throw it in her face. Even talk about her being a bad kisser, because that would hurt her. พี่เฟียสรู้ใช่ไหมคะว่าปัน So ชอบพี่เลโอ don't care what you like. แล้วทำไมพี่ต้องรู้ด้วยอะขนาดชื่อน้อง พี่ยังไม่รู้จักเลย What is her name? มึงคิดว่าไง กูว่า Look ไม่ at มี these กลิน two. แปลกๆว่ะ Good on you. Yes, ใน something น้ำ is แบบเนี้ fishy. ย Oh, never mind. อืม Have a bit more โอ้ my intelligence. god กูก็เชื่อแล้วมึงดูหน้ามันด้วยกูว่าแม่งต้องมีอะไรมากกว่าที่เห็นแน่เลย Finally, this one gets it. See, Cái bọc nhà của he's nó. more perceptive than I would give him credit for. รอบก่อนโดนด่ายังไม่เข็ดอีกวะเฮียมงลั่นวาจาแล้วนะเว้ยมีเรื่องอีกอะมึงกูตายแน่ Yeah, but lots of you were being attacked and you tried to get the brother involved. That's your fault. But he understands. Deep voice understands. กูว่าไปบอกไอ้เลโอหรืออันดีป่ะ ไม่เอาเลยโออ่ะคดีเก่ากูยังไม่จบเลย ถ้าเอาอันใหม่ไปกูตายแน่ เดี๋ยวเนี้ยกูไม่กล้าเล่นมุกกับแม่งเลยนะเว้ย I'm scared of him. งั้นก็ไปบอกไอ้อัน ไออัน But Anne would slap her. แล้วถ้าน้องจะมาหาเรื่องพี่อะนะ พี่ว่ามาหาเรื่องผิดคนแล้วแหละ Oh, he's getting to her. มั่นใจจังเลยนะคะ No, how confident of you to think he's attracted to you? I'm sure there's someone else who would like ที่พี่เล you. โอเขามาคบกับผู้ชายอย่างพี่อะเพราะว่าพี่เลโออะเขาไม่เคยคบกับผู้หญิงมา I am reading, obviously, the subtitles before she fully is finishing. That is actually something that I hear more than I would like to from people. Usually men. You don't really hear it from women, which is why it's a nice subversion of my expectations about what's being said here. Usually you do hear it from men who say, well, you know, especially about a gay woman. Now we're hearing about someone clearly, and if she says she's not homophobic, BS, because what she's saying here is highlighting that she is homophobic. The fact is, because he's never dated a woman, that all of a sudden he's going to go for guys. The point is, there are some people who are just not attracted to the opposite gender. They're just not. And clearly, from the way it's been told, Leo has always cared for Thea beyond just a friendship. And she feels if he dated a woman, all of a sudden that would be different. It just reeks of homophobia and huge insecurity of this character because she can't get what she wants because she doesn't have the right body parts. มาก่อนเลยถ้าเขาได้ลองคบกับผู้หญิงแล้วก็มันต้อง But why would he ดีกว่า want แล้วล่ะ you? You make it seem like he would want you. พี่อะมั่นใจอยู่แล้ว แต่น้องอะเอาอะไรมามั่นใจหรอ ฮะ เราต่างคนต่างรู้กันดีนะคะพี่ว่าพี่เลโอ Right? เขาเป็นลูกใคร But both his parents love ยังไง Fiat. อะวันหนึ่งเขาก็ต้องแต่งงาน That's not how it works. They ครอ love บครัว Fiat. เขาอะมีหน้ามีตาในสังคม ยังไงเขาก็ต้องคู่กับผู้หญิงอยู่ดีนะคะ No. Because his parents don't care. She doesn't know the พ่อแม่ family. เขาเนี่ยยังไม่เครียดขนาดนี้เลย แล้วน้องเป็นใคร เครียดแทนเขาทำไมอะ We've never seen his parents show any sort of ปันจะพิสูจน์ให้พี่ care เห็น about เลย what ค่ะ other people think. อย่าฝันเลย พี่เฟียสพูดแบบเนี้ยพี่เฟียสกลัวเหรอคะ But why would he be scared of you? ถ้าพี่เฟียสไม่กลัว พี่เฟียสรอให้พี่เลโอมาอยู่กับปัน What? 2-3 อาทิตย์ดูไหมคะถ้าปันจะ I'm sorry, this is ridiculous. Why would he give พี่ว่าน้อง him อะ to ฝัน you? กลางวันอยู่นะ That's a ridiculous statement. Why would you give someone to หัด someone โต else? ได้แล้ว Right? Grow up. หัดใช้ชีวิตอยู่ในความเป็นจริงบ้าง ไม่ใช่เอาแต่คิดไปเอง ถ้าไม่มีอะไรแล้วเนี่ยขอ What ตัว he said there is correct. That she thinks because he would be with her for a few weeks, he wouldn't do anything with her anyway. I just think that's so ridiculous. Keep walking. Don't let her know that she got to you.
แล้วมันไปแล้ว Where were we going? We're here. We're into the final. So it's what happens now with that final episode. Do we get the whole they win? Or are they gonna shock us and they don't win? We know there's gonna be lots of trauma to come, especially for what's happened in this episode. Who did you spot? Was it King, possibly? แบบรอบที่แล้วอ่ะ ปันไม่เอานะคะ Oh, she's still talking to him? Sorry, but why would you kiss her again? ว่าไงคะ พี่เลโอ รอบหน้าเนี่ย ก็เจอกับพี่คิงแล้วนะคะ Yeah, let him face it. นี่ตก Just ล don't ง let him get to you. พี่เลโอจะทำให้ปันพอใจได้หรือยังอะคะ หรือว่าพี่เลโอจะรอดูก่อน ว่าพี่คิงเขาจะทำอะไร This no. อย่ามาขู่พี่ Right? ปันไม่ได้ขู่ค่ะ Yes, you are. You're making Catch ultimatums. on, Don't. Get your hands off me. เขาอาจจะทำยิ่งกว่านี้ก็ได้นะคะ Are you really going to kiss her? Yeah. In my opinion, the show in general has done a really good job in expanding on these characters. This, to me, I'm not a fan of. I do not think, from how we've been presented of what we've seen of Leo, that he would do this and he would allow these threats. It feels like Leo is now the one very insecure about King and threatened by him, and she's able to manipulate him this easily. I just don't think, from what we were given, that we've been given any inkling that this is what Leo would do. I don't like this form of writing. I actually think it's very regressive for these characters and what we've seen of them throughout the show. No. ไอเฟียส Yeah, it is what he I thinks think because he that just would saw be you. I can't even defend Leon, and usually I do. กูไม่ได้คิดมาก ส่วนน้องอะเป็นไงทำให้แฟนพี่พอใจได้ไหม No. แต่พี่ดูจากสีหน้ามาแล้วเนี่ย พี่ว่าไม่เลยนะ Sorry, no. Leo doesn't get off. ถ้าน้องคิดว่าจะ Easily. จูบกับมัน แล้วจะทำให้พี่โกรธจนเสียสติเนี่ย พี่ว่าน้องคิดผิดแล้วแหละ พี่อยู่กับมันมาตั้งกี่ปีแต่น้องอะรู้จักกับมันกี่ปีอย่ามา Yeah, she doesn't know anything about him. Literally anything ยังไง about ซะ him. เนี่ยมันก็มีแค่พี่คนเดียว But clearly, you're not the only one in his eyes because he was able to be manipulated like this Ah, Leo. extremely easily. พวกในทีมรอเราอยู่ เดี๋ยวก่อน กูอยากอธิบายให้มึงเข้าใจก่อน เฮ้ย ไม่ต้อง ดูก็รู้ว่ามีพวกขี้แพ้เนี่ยมาทำให้เรา Oh, it's a bit more than แต that. กแยกกันไปเถอะ She'll just up her plans. Okay, can now you two talk? พวก Can you ที่ call him ถาม out? อยู่อะเดี๋ยวมึงไปก่อนเลย กูว่าจะไปของในรถซะหน่อยอะ เดี๋ยวก่อน Yeah, then talk. มึงอยากรู้เรื่องปันไหม ไม่อะ Oh, that's her name.
ฟังแล้วเสนียด Okay, I'm gonna forget it, but right now, เอาเถอะนะกูไม่คิดมากหรอก the sad music implies it does affect you, and you should be talking to Leo about this. He's trying to keep a brave face, and instead he'll be crying all sad next to a riverbed. See? I wonder if you could break it down also to their ages a little bit, because they say your brain doesn't develop until you're around 25. So their methods of dealing with things may seem a bit more immature or lacking in what probably people in their 30s would do, like by talking it out. Because he's definitely hiding stuff. I'm just curious, like maybe, possibly. Maybe. มึงรู้อยู่แล้วว่ามันปั่นประสาทมึงอะแล้วมึงจะร้องทำไมอะ Because it ไม่ hurts. มีทางนอกใจมึงหรอก แต่ทำไมวะ What kind of cheating? Are we talking about emotional แค่เห็น cheating? มันจูบกับคนอื่น Even a simple kiss? แค่ What do you ก็ consider ไม่ไหว cheating? แล้วอะ Because Leo, who is one of my favorite characters, it's a bit disappointing. ตายอยู่ I แล้ว just, I feel like that's not Leo from what ร้อง we've seen. เสียพอได้แล้ว I like that he's crying in his mind. อื่นมาตั้งหลายปี The voice talking to him is also crying. ทำไมแค่เห็นมันอยู่กับคนอื่นอะแค่แบบเดียวทำไมมึงรับไม่ได้อะหยุดร้อง Again, it's called ได้โปร heartbreak. ด And when you're this young, you think it's the end หยุ of ด the ร้องสั world. กที Wonder how many BL characters would actually be together now, like years later. How many would actually be together? I think most of them probably would have lasted a few years. I hope not. I mean, sometimes it is nice to get away and think about things or get these emotions out, but him hiding them continuously just to save face against Pun is going to be more damaging in the long run for their relationship because they have to communicate. So, I like the name. Like it has to be a swear. And it's King who's going to now start saying something slick. มึงมีอะไร ดีใจนะที่มึงไม่ลบเบอร์กูทิ้งอะ Which you should have. มึงต้องการอะไรมึงก็พูดมา I want คุยกัน you. หน่อยไหม I don't want to talk to you. No, see, why would you now กู go ไม่ and มี talk อะไร to จะคุย him? กับมึงอะ แล้วอย่างเรื่องแฟนมึงล่ะ See, it's just an easy trap. ไม่ This เอา is นะ 101. Come เล่ on. นชากับเพื่อนเก่าขนาดนี้ดิ Yeah, you're not กู friends. สัญญาเลยว่ารอบเนี้ยไม่มีการข่มขู่ไม่มีการขอนอนด้วย แค่คุยเฉยๆอะแฟร์ๆตามภาษาคนที่เข้ารอบ No, see, he's trying to use certain language. It's clearly a tactic. No, don't fall for it. Yeah. น่าเสียดายว่ะทั้งที่กูได้ข่าวว่ารุ่นน้องไอเลโอที่ชื่อน้องปันน่ะตั้งใจจะให้พ่อน้องเขามีไอเลโอให้มั่นกับลูกสาว But can she, can that happen though? Because his parents don't care that he's ถ้ามึงไม่อยาก weird, รู้ก็ไม่เป็นไร feared. เฮ้ย เดี๋ยวก่อนดิ I know it's still a conservative country in their views, especially for LGBTQ+, but the parents don't care. And they travel into different countries, so really they can build their brand and their reputation, and seems of it very successfully in an international market. So what? Now he's gonna see Fiat kissing Kim? หาพี่เฟียอยู่เหรอคะ Oh, you again? Oh, you go away!
It's like the poltergeist for the family and poltergeist like just go away. โอ้เมื่อกี้ปันขอโทษค่ะ ปันก็แค่รอพี่เลโอเล่นเฉยๆอะแล้วก็เหมือนแซด No, you weren't. แต่ว่าปันอะก็ไม่อยากให้พี่เลโอเกลียดปัน Really, you นะคะ don't want him to hate you, but this is how you think doing all these things will make him like you? ว่าพี่เฟียสอะอยู่ไหน Uh-oh. แล้วทำไมพี่ต้องเชื่อปัน Oh, you'll believe her when you hear เพราะ Kim. ว่าปันรู้ไงค่ะว่าพี่คิงโทรเรียกพี่เฟียสไปหา How would you know this? Pick up the pieces that it's clearly they're working together. Because how else would she know? How would she know if they're supposed to be meeting up? กูมาแล้ว นั่งก่อน No, I'm not sitting next to you. I'll sit opposite. Why would you sit next to him? Sit opposite. I don't want you engaging with me in a close proximity by any means. มึงเข้าเรื่องเลยดีกว่า ไม่เอานะมึงพูดแบบนี้กูไม่อยากเล่าดิ Well, too bad. You wanted to see he's trying to manipulate you. No, I don't want any drink from you. มาร้านแบบนี้เดี๋ยวน้ำเปล่าอีกเหรอ This is so stupid to me. น้อง So I don't get this. It's very clear in your mind you don't want to be around Kim. And you said you don't want anything to drink, and you should not be taking any water because people can slip anything into your drink. And this is what's frustrating with how it's been written here. All of a sudden, it took just a couple of sentences for him to go, I don't want anything to, I'll just have some water. And King said, I don't want to talk to you like this. Well, too bad. You're letting King make all the rules to your discussion. And it's going to backfire. And then something's going to happen where either he gets drugged and it looks like King and him are kissing because he's taking advantage of him. Leo sees and gets upset. I don't know. Pung is just there everywhere now. I just... เอาน้ำเปล่าครับ I don't want anything. Why are you... แล้วก็ยังไม่เปิดฝา Okay, so he wants an มึง unopened ไม่ไว้ใจ bottle. กูขนาดนี้เลยเหรอ No, he doesn't. Why would anyone trust you? ก็มึงมันชั่วไง Yeah. Okay, that was smart of Fiat. Very smart. But it doesn't mean it's going to work. How do you know this waiter isn't working with him? Ah. Seriously, that could have been one of his teammates, who is now, if it is an accessory. I wouldn't drink anything from this place with him around. He's too smug and too happy for something not to be going wrong here. มึงมีอะไรมึงก็พูดมา See? I knew he was going to do something here. Now this waiter, this person, is an accessory to a drugging. Like you literally just drugged someone. Like this shit I'm not okay with. หมดแล้ว Like, I hope the bartender also, we see something happen to him, because now you're an accessory to a drugging, which can lead to attempted rape or rape. เร็วมึงอ่ะถ้ามีคนอื่นนะรู้ไหมไม่งั้นอ่ะกูอ่ะปวดใจแย่นะ I mean, it's not a shock he's thinking about Leo. เออ Ugh, this guy is such a scumbag. อย่างที่กูคิดเลยพวกมึง Yeah, they really ปั่น are ได้ easily manipulated. It's actually frustrating. มึงมันก็เซนซิทีฟไปด้วย But this is really dangerous. Like, I hope he gets arrested. I hope she gets arrested. And I hope the one helping them at the bar also, because he was quick to inject that shit. I don't care. I would start a fight. I would smash that glass into his face and then take her the fuck out. ไหนบอกว่ามีพี่เลโออยู่แล้วไงคะ มึง
อย่ามาแตะต้องแฟนกู ไม่ That เจอ was กัน it? พักเดียวเนี่ยมึงทักทายกูแบบนี้เลยเหรอ This could have been a better punch. Because we know they can do good fight กู choreography. บอกนะว่าอย่ามายุ่งกับไอ้เฟียสของกู กูทำอะไร You drugged him. พี่ต้องดูแลแฟนตัวเองให้ดีถ้าทางจะเลิกนิสัยเก่าไม่ได้ เมาแล้วเอาไปทั่ว Yeah, there you go. Now give another punch. Because he's literally calling him a whore when he's done nothing of the sort. It's very clear he's been drugged. Look at him. Even when someone's drunk, there's a different form of being drunk to when you're being drugged. Ugh, she's such trash. ทำไมคนโดนต่อยถึงได้ดู Because he's อารมณ์ getting his own way. It's going to affect the game. เจ็บตัวบ้า แต่เป็นไปอย่างที่คิดไว้ก็สนุกดี พี่คิงทำได้ยังไงอะถึงทำให้พี่เลโอสติแตกได้ขนาดนั้นอะ He'll tell you. กับเรื่องไอ้เฟียสอะไอเลโอมันไม่ See, เรียนอ and ยู่แล้ว by the way, they should have done better with the makeup for the blood. โต There's no bruising, there's no real blood. ว่าแต่เราเถอะ ชอบพี่เลโอเขาไม่ใช่เหรอ Yeah, but he doesn't like ที่ her. แบบเนี้ยไอเลโอเกลียดตายฉัน Yeah, he's going to hate you. ไอชอบก็ชอบแหละค่ะ ถ้าได้ก็ดี แต่ถ้าไม่ได้อะ No one can. ปันก็ไม่ยอมให้ใครได้ไปทั้งนั้นแหละค่ะ อีกอย่าง Oh, you ปันอะหมันไส้ you are พี่ such a loser. มากกว่าชอบพี่เลโออีก But the thing is, if everyone finds out, you could ruin your. เดี๋ยวปันอะค่อยให้พ่อช่วยก็ได้ But then, if your father finds out what you did, you could ruin your father's reputation. I don't get why these people don't think about it. แต่พวกมันไม่เหมือนเดิมแน่ Yeah, it won't be. And now all of a sudden, these two are gonna kiss. แต่ชัยชนะของพี่คิงแล้วก็ แต่ความสะใจของปันนะคะ Okay, no, they're just looking at one another. Ah, they've been recorded. There's the evidence we're gonna have to use later on. ผมเคลียร์กับแม่ให้แล้วนะครับ พี่พบไม่ต้องไปงานเลี้ยงได้ แล้วคุณแม่ว่าอะไรไหมอะ ก็งอนนิดหน่อย ดูท่าไม่น่านิดละมั้ง ก็แม่เตรียมสูตรให้พี่เฟียสกับพี่พบแล้ว คงขัดใจแกแหละ Oh, yeah. Boom. ผมขอเดา That นะว่า that พี่พบคงไม่ชอบ gathering แม่ that we're gonna have is probably gonna explode. ทำไมอะ ไม่เพราะดีไซน์ก็สีแหละ ที่ทำให้พี่พบไม่กล้าใส่อะ Why? What's the แต่ design? พี่เฟียสอะมันได้หมด แล้วงี้พี่ต้องไปขอโทษคุณแม่ไหม ไม่ต้องหรอกครับ มีคนขัดใจแกบ้างก็ดีพี่พบ พี่ทำทีสิทธิ์เสร็จแล้ว Oh, he's completed it. Congratulations. When do you find out your grades? วันหยุดเราไปเที่ยวกันไหม Why didn't you want to hang out? พบขอโทษนะ คือพบสัญญากับน้องๆไว้แล้ว There we อะ go. I was wondering ว่า what จะ the แวะ look เข้าไป was หา for. ที่สถานเลี้ยงเด็กกำพร้าอะครับ Maybe you can go Hmm. together. ว้าเสียดายจัง แต่เวลาพี่พบอยู่กับน้องๆอ่ะ ก็น่ารักดี ผมดูก็รู้เลยนะครับว่าพี่พบชอบงานแบบ Yeah. เนี้ย He'd be great แล้วผมก็ in the field that he Probably wants to not. go into because he has an understanding and a care. ลีออนจำได้ไหม ที่พบเคยเล่าให้ลีออนฟังอะว่าพบยึดความฝันของพ่อมาเป็นความฝันของตัวเอง แล้ว Okay. พบก็รู้สึกว่าพบรักความฝันนี้มาก But it doesn't feel like it was your true dream then. You're learning to love it more and more, but it was never your dream, which is sometimes a bit hard when you พบมีความสุข try to นะ live out เวลาเห็นรอย your ยิ้มของเด็ก parents' อะ dreams. พี่พบทำได้
ผมจะเป็นแรงสนับสนุนให้พี่พบเอง ผมรักพี่พบในแบบที่พี่พบเป็น There's a sweet somberness to the music playing in the background, ขอบคุณนะ as if it's supposed to be a tender moment, but because it's not bright, it's still a tinge of things could go bad. กินกันดีกว่า I mean, I would have been more concerned with how drunk he was, because he was falling all over the place. You have to have a lot of drink usually, or get drugged. So I'm hoping he might เกิดอะไรขึ้น figure things out. มึงเมา กูก็เลยพามึงกลับบ้าน He should say, but I didn't drink any alcohol. I had water. นี่ กูทำอะไรลงไปเนี่ย กูเห็นมึงกอดกับไอ้คิง I mean, you know, King's a sore spot for him. กูไม่รู้แล้ว ว่าตอนนี้กูควรรู้สึกยังไงอะ Didn't you kiss or almost kiss someone twice? กูโกรธมาก โกรธจนควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้อะ No, he deserved the punches. แต่ตอนนี้กูเจ็บมาก เจ็บที่เห็นมึง With someone อยู่ else. กับมันน่ะ So not someone else, especially with King. กูจำอะไรไม่ได้อะ That's a clue. Can't remember anything. แต่กูไม่ได้กอดกับมันนะ กูแค่นั่งคุย แล้วก็ กูรู้ว่ามันไม่ได้เกิดอะไรขึ้นน่ะ Okay. This is not a good episode for Leo, ว่ามันแค่กำลัง but it ปัด still ปัดพว hurts. กเราอะแต่กูก็อดคิดไม่ได้ ว่าทำไมมึงถึงไปเจอมันนะ Not wrong there. Not wrong there. ทำไมมึงไม่บอกกู Oh, bit hypocrisy ทำไม from กูต้องไป you. เห็นภาพบัตรซบนั่นวะ You mean like when you kiss Pun? ทำไมกูเจ็บขนาดนี้วะ Because it's called love. And pain and heartbreak. ตอนเป็นเพื่อนกันน่ะ ไม่ว่ามึงจะอยู่กับใคร กูทนได้ แต่ตอนเนี้ย แค่มองหน้า กูยังไม่อยากมองหน้ามึงเลย Oh, I'm sorry, but didn't you kiss and then almost kiss someone else? นี่มึงโกรธกูขนาดนั้นเลยเหรอวะ Aren't you being a bit of a hypocrite? ฉันนั้นไม่เคยบอก ใช่ว่าฉันนั้นไม่รู้สึก เพราะฉัน ตอนเป็นเพื่อนกัน พูดไปแล้ว มึงทนได้ใช่ปะ เปลี่ยนไป Come on, Leo. What are you doing here? I mean, you don't get to do what you do and then say this to him. You're not even really wanting to hear things out. เราควรกลับไปเป็นเพื่อนกันดีกว่าวะ อยากให้เธอรับรู้ทุกสิ่งที่ฉันเก็บอยู่ในใจ No. ว่าหากเธอลองมาเป็นแบบฉันสักวันแล้วเธอ I know in the back of my mind, even though this is going on, I'm remembering that the other two King of Pun were being recorded เราควร at เป็นเพื่อนต่อไปตั้งแต่แล้วอะ มาลองเป็ the น club. So that will come out to help these two fix their relationship. แล้วต้องทนกลั้นไว้จนกว่าเธอจะหันไปแล้วจึงคอยฟุ้งไฟออกมา I mean, technically, did they break up? They just said we should go back to being friends, but I wouldn't say there was. Have they said the word break up yet? กูขอโทษ ที่ทำให้มึงเจ็บ ห
ถ้าจะได้เห็นว่าข้างๆเธอนั้นคือใคร You apologizing, but yet, when was there an apology from him? When was there an apology from Leo?อยากให้เธอรับรู้ทุกสิ่งที่ฉันเก็บอยู่ในใจ และหากเธอลองมาเป็นแบบฉันสักวัน แล้วจะเข้าใจ Oh, was that him throwing up? I was like, how did you get to the door so quickly? Also, for someone who was drugged, or supposedly drugged, his getting up and being able to talk to Leo with having no come down or no side effects, เอาไงดีวะกู not realistic. ให้ไปหาหมอไม่ยอมไปหา ให้ทำอะไรก็ไม่ทำแล้วกูจะเริ่มไงเนี่ย If he's being sick, something it could they could use it from the heartbreak side of things, or because he was กูหิ drugged. วข้าวอ่ะ ไปหาอะไรกินกัน เดี๋ยวช่วยให้โทรไปกินด้วย กูไม่หิว กูอยากกินพิซซ่า งั้นสั่งพิซซ่ามากินดีกว่า Order it. ไม่ได้กิน Order พิซ the ซ่าฮาวายเอียน pizza. มานานแล้วอ่ะ มึงกินละ ก็กูบอกไงว่ากูยังไม่หิว กูอยากกินไก่ทอดด้วยอ่ะ สั่งไก่ทอดมากินดีปะ มึงก็รู้ว่ากูปอบใครไม่เป็น Well, someone knocked on the door there. I was like, go ว่า away. มาผิดที่แล้ว กูไม่ได้ต้องการคนปลอบ You don't? I ไม่ mean, อยากอยู่เงียบ that's what friends are there for. Sometimes you say you want to sit quietly. พูด Sometimes จริงๆเลยนะเว้ย it actually might be more กูไม่ beneficial รู้หร to อก be ว่ามึงกับไอเลโอ consoled by a ทะเลาะอะไรกัน friend. มา แต่มึงย้อนกลับไปคิดดิวะ กว่าพวกมึงจะเป็นแฟนกันน่ะ มึงผ่านอะไรกันมาบ้าง All of a sudden, in this episode, he is the voice of reason, and he's understanding things. Where did this come from? Good on him, but where did this come from? Because he was not like this when it first started. จริงๆแล้วกูกับมันควรเป็นเพื่อนมากกว่าเป็นแฟนวะ I don't think that's going to work. You just can't be friends. But also, you two need to speak things out. You need to like talk to one another. เชี่ย ชิบหายละ ไอ้โท มีเรื่องด่วน มารวมตัวเดี๋ยวนี้เลย Nightmare time. Notice the contrast in what they're wearing. Oh, he's gonna go to Kim. Oh, the old boyfriend. For when they were in school? That's interesting that we're going this far back to someone else. It might not even be the one we saw when they were in school, but for him not to think of King is interesting. ไอเลโอ ขยับตัวทีวะ ตื่นสิไอเลโอ Wake, slap, up. ตื่นสิ ก่อนที่มึงจะเจ็บไปมากกว่านี้ This actor can do มึงต้องตื่นได้ the, แล้ว I don't know how to say this correctly, the gay coy smile really well. Wakey wakey.
กูไม่ได้ฝันแบบนี้มานานแค่ไหนแล้ว Since probably you got with Fiat, I imagine, because you got what your heart desired. I still have to get used to whenever I see they have a picture of themselves. Like, it always takes me a second to be like, oh yeah, of course, of course, of course. I'm just trying to figure out where they're going to go in the last 20-something minutes of this episode, because there's still a good chunk to go. Okay, so they're doing an extended scene here. You can tell it's an extended scene because there's no cutaways. Plus, see how he's built up the emotions to cry? And it's taken a long time. I didn't see whose name. I thought it said the word nature. ทำไมพี่ไม่รับโทรศัพท์ He doesn't want to. ผมลีออนนะครับ พี่นัทไม่ต้องโทรมาแล้วนะครับ เดี๋ยวผมคุยกับพี่เอง Wait, who's Nat? I'm so bad with names. That's not one of the twins' names, is it? ทำไมพี่ไม่ไปซ้อมบาสไอพี่เฟียสก็ไม่ไปซ้อม Yeah, which messes up the game, which อีกไม่กี่วัน means มันจะ King's นัดชิง winning. ไม่ไปซ้อมบาสไม่พอ พวกพี่ไม่มีใครไปเรียนสักคน You're letting รู้ your ไหมว่าทุกคน education เขาเป็นห่วง suffer. อะ He's like a zombie. Like, there's just no energy to him. บอกให้เรากลับเป็นเพื่อนกัน Like, he's chapped-lipped and everything. แล้วพี่ก็ยอมมั้งเหรอ I mean, he didn't say anything, did he? พี่จะตามใจพี่เฟียสทุกเรื่องไม่ได้นะ พี่ดูสภาพตัวเองด้วย แล้วจะให้พี่ทำยังไงอะ พี่ก็ไปตามมันกลับมาดิ ถ้าพี่ไปตามแล้วมันไม่กลับมา Why is everyone else but the two main leads making sense this episode? พี่ยอมเป็นเพื่อน Well, you were willing to fight for ย him อมเป็นเชี่ย before. อะไรก็ได้อะขอให้พี่ได้อยู่ข้างมันอะ พี่จะตามใจพี่เฟียสเรื่องอะไรก็ได้นะเว้ย แต่พี่จะตามใจมันแล้วมาเจ็บเองแบบนี้ไม่ได้ That's true. That is true. This is why they need to have this talk and set boundaries sometimes. ไม่หรอก ความเจ็บที่สุดในชีวิตพี่อะการได้ยินมันอยู่ข้าง Then you better go and fight for him. There's your answer. I feel like I have no sympathy for Leo, but I do have some, but there is some. This is a little bit frustrating with certain things he's done or said, but then who hasn't been perturbed by one of the characters throughout this series? I wonder how many days have passed because ลุกเดี๋ยวนี้ of the speed in which they showed everything. ไปคุยให้รู้เรื่อง ไม่เอา ลุก I mean, she never got called ไปคุยกับ for her little ไอ้เฟียส gossiping. ลุกเดี๋ยวนี้
thing in episode 2. I still like her, but she never got called out. ให้รู้เรื่องลูกเฟียสไปคุยกับเลโอให้ I mean, just get up, ก็กู Fear. บอกว่ากูไม่ไปไง อ่านไงดีอ่ะ This is where ไม่คุยก็ไม่ต้องคุย his age shows. จะปล่อยให้เฟียสกับเลโอ He's like a petulant child. ไปลุก Get up. พวกแกจะทะเลาะกันก็ได้นะเว้ย แต่ต้องไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อน Right? You're affecting other people. กัปตันกับรองกัปตันไม่สนใจการแข่งทั้งคู่อะทั้งทีมจะรู้สึกยังไง I like her character. Oh, wait, She'sไม่ได้จริงๆ to the point, ทำไมอ่ะ but she always looks amazing. ก็มันเป็นคนบอกกูเองอะว่ามันทนเห็นหน้ากูไม่ได้ด้วยซ้ำอะ โอ้ยบ้าไม่จริงอ่ะ They've got her sweating as well because she keeps trying to lift him up, grab him by his ear or his hair, grab a chunk, and move him. ถ้ากูเป็นแค่เพื่อนอะ No, you said that. มันคงยอมมองหน้ากู ยอมอยู่กับกู ต่อให้กลับไปเป็นเพื่อนกันอะกูก็ยอม No, you're not. แล้วแกทนเห็นเพื่อนอย่างเอเลโอมีคนอื่นได้ That's what I mean. You guys got to stop talking like we can just be friends. ถ้าเป็นแค่เพื่อน ก็ต้องไม่รู้สึกอะไรที่เพื่อนมีคนอื่น ไปเถอะนัดพูดไปมันก็ไม่ฟังหรอก That's who Nat is. I had a feeling when I first saw her a second ago, but I thought, was that her name? This is how bad I am with names. Maybe think about what they said. And not just about the affecting people, but the actual, could you be friends with him and see him with someone else? Because neither of you are doing well at all here. Thought process while I'm watching this. I'm curious because it's just going to be them singing and crying. I seem so uncaring. Now, do you feel these scenes have been a bit too long? Or do you think they're very justifiable in dealing with two people who are going through such heartache and heartbreak? Leave it up to you. Is it me or is Leo the more dramatic of the two? They really told this actor to cry. He must have been drained by the end of these scenes. Because their crying is very different. Very different styles here. Leo is full on convulsing. I don't know why I want to take this a bit more serious, but with him crying with a massive pool next to him, just like, okay. Him talking about it being his father's dream, is there going to be something else with this? It was just interesting because he was saying he was living through not vicariously, but he was living through his father's dreams. Oh, did he get accepted somewhere? Uh-oh. That email or message clearly... Who sent it? I really need Pun to be called out in front of her father because
her king. I don't know the other woman's name. And the guy at the bar, the waiter. Sorry, I hope there's some repercussions that will be done to him as well because he's an accessory. คุณน้อง เป็นยังไงบ้างคะ สวัสดีค่ะ คุณหญิงเอื้อม สวัสดีค่ะ Wait, is that the girl's mom? ปีเนี้ยตระกูลทูตานุกูลน่ะจัดงานได้ยิ่งใหญ่เลยนะคะ ก็งานเลี้ยงประจำปีทั้งทีนะคะ อีกอย่างเดียก็อยากจะเปิดตัวลูกชายทั้งสองคนของเดียด้วย No, I don't think you do. เมื่อกี้อะพี่เห็นทั้งสองคนเลยนะคะ แหมโตเป็นหนุ่มกันหมดแล้ว คนโตอ่ะยังพอเห็นหน้าคล้าตากันบ้าง แต่คนน้องน่ะสิคะ Yeah, the young one's been ดีนะคะ away. เนี่ยที่ไม่ได้เจอกัน มาเจอกันอีกทีอ่ะโตเป็นหนุ่มหล่อไม่แพ้พี่ชายเลยนะคะ ถอดแบบคุณพ่อมาเต็มๆเลยนะคะ Oh, look at her buttering up this family. โตเป็นหนุ่มอะไรกันล่ะคะสองคนนั้นน่ะยังทำ They ตัว really เป็น do. เด็กๆอยู่เลยนะคะ They still do. แต่ยังไงก็ขอบคุณแทนเด็กๆด้วยนะคะ ค่ะ อุ๊ย คุณรักษามาพอดี Well, เดี๋ยวคุณพี่ขอ who's ตัว this? ก่อนนะคะ ค่ะ ขอตัวนะคะ เชิญครับ เชิญค่ะ คุณกรณ์ที่เดียบอกว่าเดียอยากจะเปิดตัว เดียไม่ได้หมายถึงเจ้าเด็ก Oh, ขี้ two โกง losers. สองคนนั้นซะหน่อย เดียหมายถึงเฟียสกับพบ I knew who she meant. I knew she meant ไม่อยาก Fiat and Paul. แล้วก็ห้ามเขาไม่ได้นี่ กับพบอ่ะ เดียยังพอเข้าใจนะคะ Yeah, Fiat would have come if it wasn't for what's going on right ว่า now. เดียนะ ถามเจ้าเลโอไม่รู้ตั้งกี่รอบ เดียถามจนเหนื่อยแล้วนะ แล้วเดี Because ย Fiat would have วาง gone. แผนให้กับเด็กสองคนนี้มาตั้งกี่ปีคุณ นี่ ถ้าหากว่างานนี้พังนะ Did she just Did she just separate herself from her child? ลูกชายผม ก็ลูกชาย Exactly. She tried to separate him. ไม่รู้แหละ ยังไงเดียก็ส่งชุดให้เฟียสไปแล้ว เดียหวังว่าเฟียสเขาจะ I mean, he might turn on. And will they cause drama? เดี๋ยว Because เรา I ก็ดู hope ไปแล้ว so. กัน งานเพิ่งเริ่มเองอืม อ่า Okay, so he stopped crying. But they still both hold on to the necklace. That is a clear indication that they still have feelings for one another. พี่เลโอ I didn't recognize him. Hair. Did he dye his hair? เดี๋ยวแม่เขาโกรธหรอก แกก็ไปสิ Must have been the lighting. No, his hair looks much darker there. He must have dyed the tips. Not the roots, because we... He might turn up, have faith, hope, ถ้าเป็นแค่เพื่อนแล้วมันทรมานอ่ะ trick. ทำไมพี่ไม่ลองทำทุกวิถีทางให้เขากลับมาล่ะ เพราะพี่ชายแก แคร์ความรู้สึกเขาไง Seriously, everyone else is making sense but the two main leads. Like, everyone else is literally แต่บาง making ทีมัน sense. ก็มากเกินไป Some of them for the first time ever in this show. พี่ไม่คิดหรอกว่ามันทำให้พี่กับพี่เฟียสอะเป็นแค่เพื่อนกันมาเกือบ20 ปีแทนที่จะคบกันมาเป็น10 ปี Right. I mean, they would have been very young if they were boyfriends 10 years ago. คิดดูดีๆนะพี่เลโอ ถ้าเป็นผมอะผมคงไม่ปล่อยเขาไปหรอก I mean, you can't keep holding on to things like that and then say you don't want to do anything about it. You two have to have some... I don't know. It's hard because I don't think they officially broke up. They just said, let's be friends. They never actually said it's a breakup.
Animal Crossing. Advertisement. ไอ้น้ My Animal Crossing's over there and my Switch. โหหลังๆคอนโดกูเป็นโรงทานเลยนะเข้าออกเนี่ยเคยถามใจกูบ้างไหม ำแกนี่เลิก Everyone is coming and going as they แล้ว like. อยู่ไหนอะ อยู่ข้างบน เฮ้ย Don't you want to tell him what's going on? ไป โอ้ ไป ย ด้วยกันก่อน เล่นเกม Don't อ you ยู่ want to tell him? She just runs off and then comes back. See, he's looking at the app. Boy. เฟียสแกเห็น IG Story ไอ้น้องปันยัง Here we go. This should give him incentive งั้นดู to go. Yeah, see, it's very clear she's doing this แก intentional. ลูกทูตในงานก็เลโอไหมใครมันจะไม่รู้บ้าง แล้วยายน้องปันเนี่ยตามติดเลโอมาเป็นปีละ เยสมันกล้าชิบหาย Yeah, she really หัว is. ลูกกันทูเตะหน้าแหกเลยเนาะ โชคดีที่งานเนี้ยอันไปด้วย อันเลยจะไปการให้ You say that, แต่แกห้าม but ยอมนะเฟียส you don't know how with Leo's mind, like what frame he's in. เฟียสกูจะถามมึงคำเดียว แล้วอยากให้มึงตอบ ในฐานะไอ้เฟียสคนที่กูมั่นใจว่ารักไอ้เลโอมาก Are you willing to fight ๆมึ for งจะยอ him? มปล่อยมันไปจริงเหรอวะ Exactly. Are you willing to fight? Because you were fighting before. Even in the beginning of the episode, you were still having that defense that you should be having. I hope he's going there to win him over. How does she think he would like her? It's the delusions that she has that are so much fun to watch, by the สวัสดี way. ค่ะพี่เลโอมาอยู่นี่เอง ปัน Yeah, I หา don't ตั้ง care นา for น you. มาอยู่นี่เองลูกท่านทูต วันนี้ขอควงหน่อยสิ That aunt? Well, they did say she was keeping an eye on her. พวกไอเอกไอโทล่ะ มันเอาเป็นตัวแทนพ่อไม่ใช่เหรอ เดี๋ยวก็มา แล้วตกลงให้ควงไหมเนี่ย She's literally trying to help you here. Go with her. ด้วยความยินดีครับ อ้าว น้องปัน มาอยู่ตรงนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่คะ That's a good insult. I didn't notice you. ปั You're น so อยู่ตรงนี้ตั้งนานแล้ว insignificant. ล่ะค่ะ มาก่อนพี่อันอีกค่ะ Oh, and he still doesn't โทษ want ที you. นะคะ พอดีคนไม่สำคัญ Thank you. พี่ก็จะไม่สนใจ Good on her for calling her ไป out. เถอะเร็ว Because I think everyone's afraid of Anne. They're all so pretty, everyone in this show. พี่เลโอคะ รอปันด้วยสิคะ Oh my god, let go of it, พี่ girl. เลโอคะ Let เรา it ยัง go. คุยกันไม่จบเลยนะคะ She's so desperate. If you come to get your man, they had to make him stand out even more by putting him in red. Like a seductress. เคยมีบางครั้ง ที่เราไม่เข้าใจกัน นั่นมันเป็นเพราะว่าเรานั้นไม่ยอมพูดกัน ฉันจะไม่ยอมให้เธอพูดว่าไม่อีก ตกลงว่างานเนี้ย มีแค่เราสองคนใช่ป่ะที่ไม่ได้ Yeah, ไป who's. Is this Nat? ก็ดิ เราไม่ได้เป็นลูกคุณขนาดที่ได้รับเชิญสักหน่อย Oh, are you two gonna get มึงเป็นอะไร together? เนี่ยยิ้มอะไรมีความสุขขนาดนั้นวะ เปล่า ก็แค่ดีใจที่ไอ้เฟสมันยอมไป You sure it's not because you're next to the person there? อันโคตรสวยเลย Oh, yeah.
you like Anne? Notice how they make her sit. กูละโคตรเซ็งมีแต่คนมีแฟน So, is Nat and Anne lovers? I need to talk about that the way she sat for a second a minute. เป็นลาบอันประเสริฐของกูนี่หว่าหาใครโทรคุยแก้เหงาดีกว่า Oh yes, so there you go. Your lonely heart was very eased really quickly. เชี่ยมีแต่ไอ้แฟน Because he has no other friends. Well, how are you shocked? โอ้ยอะไรวะ ไม่มีเลยอ่ะ โอ้ย By the way, the weather is so bad here. It's only 4 p.m. And it's been so bad, the weather, that it looks like it's nighttime. And I have my ring light on. Now, let's get down to brass tacks. What did you think of the episode? You can see me being frustrated throughout a majority of it, but in terms of the overall aspect of it, it wasn't a bad episode. I actually felt it highlighted a lot of the side characters very well this episode. Everyone but the two main leads seemed to understand the situation that was going on. So that was nice to see that, but also frustrating. Now, I agree with what King said. These two are so easily manipulated. It's actually really frustrating to watch because it's very clear it's a trap, but because they're so ingrained in their love for one another and a fear of cheating and separating, but also Leo has a legitimate trigger, which is King, and King knows this. And King really is desperate to win over, since they were kids, Leo. Like, best him in something, and it's actually pretty pathetic. But he also understands that fear is a trigger. But really, it's actually King. Because if it hadn't been for King, I think Leo could have understood a little bit better, but he did go to assumptions straight away. And when Fiat apologized to him for hurting him, Leo, that was really frustrating that Leo just kind of didn't say anything. It was like, it never got brought up again about the whole him almost kissing Pun, but also I know the picture might come out, and then obviously there's the camera at the club that should come out, but the point is he never gave any explanation to Fiat or spoke about it. Fiat held everything inside and cried. Well, he didn't hide it inside, he cried somewhere else. So that was frustrating because it didn't honestly, this was Leo's worst episode. It didn't feel like the Leo we've watched as a character. I just didn't think he would fall for things the way he would or react the way he would. And so that was frustrating watching it from that perspective, because I didn't feel as if it was how his character would handle situations. But again, I'm glad to be frustrated because it just means it's one of those episodes where they're piling in that, the breakup moment. But I actually still liked where they were going. King was in it for a small part, but he's a very smart guy. Pun, I actually think, does a good job. The actress does a good job of making you dislike her. I wish we had got her a little bit more than just parts here and there, because we got her much earlier on where she was once again homophobic. Remember that. That's her running theme for her. But we didn't get her for so long, and I think it's because I've said this before. This show tends to break itself off into episodes. So like episode 1 and 2 will be about something else, and then 3 and 4 will be about something else. And so they didn't cement, sometimes as well as they could, the running main theme that they could have used, and she could have been a part of that. I am glad that Fiat turned up. Very glad, but we don't know what's going to happen from that. I do like that they ended it there. I think that's a good cliffhanger to have. With regards to Pop and the email that he got, the reaction that he had, I don't know what's going on, if it's the orphanage or something is happening. And maybe he wants to go travel. Maybe he's got a job opportunity somewhere. But I did think it was very interesting how he spoke about how he's loving his father's dream more and more. So it never was his dream to begin with. And sometimes I think when we lose someone,
the dream that they had for us is the only thing we have to cling on to them, and we're afraid to lose that or not, even in death, satisfy their pride in us. That the whole drugging thing, I I really hope there's some sort of repercussion, not just for King and Pun, but the girl who took the picture. She may not have been involved in the drugging. She's still an accessory. And that waiter, please tell me something, because it's one of the things I don't like is when someone like that doesn't get a repercussion, or at least, I don't know. I know it happens. We see it in many shows, but I just think that's a very important thing because they even showed the waiter's face. So I feel like, why would they show his face unless they're going to bring him up in the final episode? As a, well, this guy paid me. You still should be in prison. Just saying. And it could have gone a lot worse. But yeah, them being easily manipulated was really, really frustrating. Why would you go and seek him when it's very clear he's setting something up? And it was also frustrating in the writing because Fiat said, I don't want anything, and then I want water, then he wanted it closed. And obviously the way they went about it was sneaky. And quite smart for the show to be like, we're actually going to show it through this form, because it does make you take a step back. But yeah, they were so easily manipulated. The fact that Leo couldn't pick up that Pun was just everywhere, and she knew that King was going to meet Fit. How did she know? Start thinking about stuff, Leo. Start, thinking. And so that was frustrating because she was always around, and I just don't feel like Leo took accountability. It felt like he tried to fob it off onto Fiat, and Fiat was hiding his emotions too much. And again, you could talk about their ages here and why it's very understandable why they come across so immature. One, they're men, so they're going to be immature. Two, they're still pretty young, like 21, 22. And they're finally together after all these years. But why did it take everyone else around you who all of a sudden had understanding of situation, had common sense when they didn't have before, that they understood the situation better than the two main leads? That's what was frustrating. But as an episode overall, I actually enjoyed it because I was getting irritated with the characters, which means they were doing their jobs for the episode. I didn't hate it. It was just frustrating. Anne is a great character. Is Anne and Nat a couple? Because it kind of seemed like they highlighted it at the end of the episode. And also, did you notice how they got Nat to sit? They did this whole the stereotype of what a non-straight woman would sit like, who's more on the butch side. And I was like, okay, we're heading in this direction. Because I just found that really interesting. And then the other one, who's got the deep voice, he got over that really quickly. But yeah, let's see what happens in the finale. See if they can work things out and people get their comeuppance. But overall, I'd like to know what you thought of the episode. Were there moments you got frustrated with a character? How do you think you could have handled a situation that Leo and Fiat were going through? How do you think you would? How do you think, if you're younger, you might have a different reaction? But I wonder, for those of you who are older, what you would have done if you were, say, in your late teens, early 20s to whatever age you are now, how you think you might have reacted. Because it's an interesting thing if you sit back and dissect that. But overall, yeah, I didn't hate the episode. Just a bit frustrated with Leo.